Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat mancing semuanya. Semoga sahabat mancing semuanya dalam keadaan sehat walafiat selalu. Kita ketemu lagi, kita mancing lagi di area Paranggombong. Rakitnya Bah Namin. Semoga ada hasil dan strike. Mohon bantuannya dengan like, komen, dan subscribe untuk channel ini agar senantiasa selalu makin berkembang dan maju. Yang udah subscribe saya ucapkan terima kasih. Semoga menjadikan ladang amaliyah yang Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan. Untuk itu lihat keseruannya. Semoga ada strik, semua narik badut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandung dulu guys.
Uh-oh. Penggaris guys, nilem. Film guys, film. Berhubung sudah sore, angin kencang, airnya ngombak terus, kita akhiri dulu guys mancingnya. Walaupun belum titik temu, belum ada hasil yang maksimal, kita akhiri aja mancingnya. Kita beres terus, kita beberes, kita pulang. Ditutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.